Ko Mahi mō te Taiao he haumitanga kāwanatanga 1.25 piriona tāra mō te ōhanga me te taiao o Aotearoa, tō tātou ao tūroa, hei taunaki i te whakamāuitanga o te Kōwheori 19. Ko tā te hōtaka nei he whakanoho i te tini o ngāi Aotearoa ki ngā mahi ā-taiao. E whāngai ana i ngā pūkenga hou me te āheinga whakawhanaketanga. E whakaratoa ana hoki tēnei i ngā tāngata kei ngā tūranga mahi utu kia tautokona ō rātou whānau, me te tākoha atu ki te anamata pai ake mō te taiao o Aotearoa. Mō ētahi, he manapau ngā mahi o Mahi mō te Taiao, hei āhuatanga taupua noa nei ki te utu i ngā nama kia tuwhera anō ai ngā aukatinga, hei ara anō rānei kia tuwhera tonu ai ō rātou pakihi. Mō ētahi atu, he ara hei para i te huarahi umanga ki te mahi ā-taiao. Mēnā rā he mahi taupua noa, he tūhura noa rānei i tētahi umanga hou. Mō ia tangata ka whakapau wā ki tēnei kaupapa te mahi mō te taiao, ka tūhono atu ki te taiao, ka whakawhanake i ētahi pūkenga hou e manawaroa ai i tua atu i tēnei kaupapa. Ko tā Mahi mō te Taiao he rongoā i ngā haumitanga iti rawa ki te taiao mō ngā tau e hia kē nei. Pērā i ngā haumitanga mō te āwaihanga, me haumi hoki tātou i ngā rawa ā-taiao. Mā tēnei kaupapa e tākoha atu ki te whakapai, ki te whakaora i a Aotearoa, ā, hei taunaki hoki i te huri o ngā whakaaro i roto i ā mātou mahi whakahaere rauemi taiao motuhake. Mā te whakarato i ngā tino pūtea ki ngā kaupapa whakapai i te kaunga o te wai māori, he whakakore, he whakarite hoki i ngā kīrea me te whakapiki kanorau koiora. Kua roa nei tō tātou ao tūroa e tāmate haere ana i ngā tekau tau kua hipa. Kia hoki whakamuri tēnei āhuatanga e kore e rongo ai te pōtahi. Heoi, he nui ngā hua ka puta i a mahi mō te taiao. Mā te mahi tahi o ngā kaunihera ā-rohe, o ngā iwi, o ngā rōpū hāpori hoki e whanake ai ngā kaupapa pūtea mahi mō te taiao. Mā ēnei hononga e āta whakaū te tutuki a ngā hāpori i te tūraupō mō te oranga o te ao tūroa ā-rohe. Ko tā Mahi mō te Taiao he whakarite i te kāwanatanga ki te tautoko i tēnei mahi nui. You just feel like you're actually making a difference in the world. It makes me feel really good because I've wandered around on the planet not knowing where I want to go or what I want to do, but I definitely feel like I'm, I'm heading in the right direction now. Yeah, I feel like I've found a passion in conservation. He kōtuku rerenga tahi ngā āhuatanga pēnei i a mahi mō te taiao ki te whakatika i te anamata mō te ao tūroa e ora ai tātou, mō ngā mea e noho ana i te ao tūroa hoki. Toitū te ngahere, toitū te whenua, toitū te tangata.